kakskümmend aastat abilinnapeana olnud Jantšenko poolt hääletas neliteist volinikku . vastu oli kuus ja puudus üks volikogu liige . sotsiaaldemokraatliku erakonna nimekirjas volikokku pääsenud parteitu , kultuuriministri käe all töötav Odi Nets ütles BNS-ile , et pidas volikogus pika ja sütitava kõne , kutsudes inimesi mitte toetama pro-Jantšenkot tegelikult oli pika ja sütitava kõne sisu , mida loomulikult parteid Todinets meediale ei avaldanud , hoopis see , et Ljudmilla Jantšenko kaalub volikogu opositsionääri Eduard Todinetsi kohtusse kaebamist saluvate väidete eest , mis kõlasid tema pihta istungisaalis enne hääletamist . siin need on . kes on kas piinane või huumor või kaasosaline kuritegudes ? samaleeri parteitu volikogu liige Valdor Ernitsi linnapea valimise hääletamisel hoopis erapooletuks . kas härra Ernits ei tahagi kohtleda Järvele linnapead- ? natukene sai see asi kiirustatud , siin oleks võinud neid kandidaate rohkem olla . ja , ja siis oleks see asi olnud , lihtsalt valikuvõimalus olnud , praegu see puudus täitsa ju . volikogu ees lehvitas parteit Odinets ka kahe paberiga , millel oli väidetavalt kahe kandidatuuri nimed kes peale järgmise valimisi peaksid saama linnavolikogu esimeheks ja linnapeaks . mis seal tegelikult kirjas oli , jäi üldsusele teadmata , kuna sisu Odinets ei avaldunud . nüüd , kui Ljudmilla Jantšenko kaalub volikogu opositsionääri Eduard Odinetsi kohtusse kaebamist solovate väidete eest , võib viimane järgmise omavalitsus valimisi hoopis orupingilt vaadata .